orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ebakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa Disaster Preparedness and Response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaunin serbisyo ano man ang oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Kagos-dagos kita sa tuyang programa mga tugang. Uyapan sa tuyang mga hanap buhay. So kita po nagpasalamat sa presensya ni Congressman El Rey. Igo pong itatao sa tuya, mallard duck or inaapuntang itik. Sana ipakarainin do ang pagkataman, pwedeng mangitlog yan, tanganing magkaigwa ka muning hanap buhay, at gusto pa namin dagdagan ng iba pa. Sana kamo po ang maging ehemplo, panalmingan ka na kabuhayan na ini. Niyo, dadaraw ko niyo duman sa uma. Duman ko niya atamanon, makasugok baga.
dakula naman ng tabang sa pamilya. Nagpapasalamat po ako sa pigtao pong itik. Mga araw po kani, dako lang tabang po to sa kuyang pamilya. Tapan araw-aldaw, iba po kaming pagkakakitaan. Kaya atamanan ta pong maray ining itik na ito. Ano po, ang karne kang itik, masiram. Pwede mong gibuhon litson itik, pritong itik, adobong itik. Ano pa, ginutaan na itik. Ang sugok ang itik, masustansya, pwede mong gibuhon balot. Mabibis to ang barangay Santa Cruz sa pinakamasiram na balot na itik. Sana ayusin po nindo tanganing maging marayang sistema na arugon kan ibang barangay. Inipoon pa sana kan sa duyang maray na iribanan. Ang prioridad kan Villafuerte ngunyan ay kabuhayan, kalusugan. Mga tugang, yan po sa tuya pong congressman kan segundo distrito kan Camarines Sur, katuwang probinsya sa pamamayo ni Governor Mix Villafuerte. Nananao po sa kasi Provincial Administrator Luigi Villafuerte nin mga itik malardax na inaapod sa 35 banwaan kabali na po digdi sa siyudad kan Iriga. Kaya ito pong pangapodan kan sa tuyang gobyerno sa paagi ni Gubmix, sa paagi ni Kong El Rey and Provincial Administrator Luigi na itong mga matatawanan kan sinambit ng mga itik, posibleng mag-aragom na itik ini ipapanao sa mga kababayan ta at amanon pong maray and padakulon kung baga sa ang gobyerno padagos na nagtatabang sa mga tao pang long term na gusto po kan sa tuya pong kapuwerte na tabang pangkabuhayan na dapat itong mga itik na ining pinapanaw po sa mga tao sa Camarines Sur padakulon pag nagsugok yan, pag nagdakul yan dakulang dagdag pangkabuhayan makakatipon ka mo nin sintabo dyan sa pag-ataman nin mga itik. Pag nagparadakol yan, mga itik nindo, nagparadakolan mga itlog, ang mga itlog pwedeng inegosyo. Ipabakal, ang mga itlog, pwedeng gibuhon balot, pwedeng gibuhon maalat, itlog maalat. Pwede nindong ibenta sa mga merkado publiko. Kung sige na ang dakol kan mga itik, pwede man na magtagabawas na pang-ulam o panira. Pwedeng gibuhon yan ng ginataan na itik. Masira mo po baga ang adobado sa gata na itik. Pwede man adobado sa tawyo. Pwede man na fried itik o inasal. O serbi pang panira. Pag nabinta pa nindo sa mga itlog, pwedeng gibuhon balot maalat, may pambakal na po kamunin bagas. Sana padakulon po. Dahil na po pag planuan tulos na pagkatao sa indo, pag uli nindo sa harong, bitbit ang mga itik, na ipinanaon ni Governor Mix and Kong El Rey. Diba, adubadoon nindo tulos sa gata. Ay sayang man po, imbis na magdakol, rinimati tulos. Igwa kitang ibang kababayan na baka tira bintan gibuhon. Pigtatao pa sana, nagagaw-gaw pa sana, baka pigpaplanaw na tulos na adubaduhon sa guta. Dapat padakulon po nindo yan, mga itik na yan, dakulang bagay po yan. Kung baga sa ang itinao po sa indo para padakulon po nindo yan, bakong adubaduhon tulos sa guta. Yan mga itik na yan. So good news po ini. Halikinda Governor Mix Villafuerte, Provincial Administrator Luigi Villafuerte, Congressman Elry Villafuerte, tamalibot sinda sa enterong probinsya ng Camarines Sur, 35 banwaan, kabalinaan Iriga City, para magtao nin mga itik na papadakulon po nindo. Magayon na programa ini.
additional income po ini. Kaya oportunidad na po na maataman ta. Ayuso ng pagataman ta, pagpadakol kan sa tuya pong mga itik na itatao po sa satuya, kana kapuerte, ha? Magkakaigwa ka mo ning mallard ducks na konsen po sige sa napati ang dakol kayan pag napakaray po nindo ang pagataman nindo. Makakanegosyo na kamong mga itlog, makakanegosyo pa kamo kan itlog itik, ta pwedeng gibuho na balot, pwede pang gibuho na maalat. Pag nagdakol ng marayan mga itik nindo, diyan na kamo magtagakuanin, pwedeng bunoon para ipanira. Sa pambagas-bagas, dahil ng problema, itong binta kan itlog kang itik, maserbi na pong pangbakal-bakal nindo sa iba pa nindong pangangaipo. So, kaperting serbisyo po, na itinatao po sa tuya, kana pamilya Villaferte. Sabi kan ibang mga natatawanan na po kan mga itik na ini, big thanks Congressman El Rey and Gob Migs and Sir Luigi. Maswerte po kaming mga taga-Camarines Sur na nagkaigwang servidor na matibay asin sobrang higos. God bless you, servisyong Kapuerte. Yan ano po, hali ang kiisiyas San Binaventura. Diyos mabalos po sa endo. Family Villaferte, Kapuerteng serbisyo sa Camarines Sur. Dakulao na po yan at tabang sa Samoya. May mga nagpasalamat man tulos. Ano po? So, ayan, ano? Kaya, so iba pang mga natatawanan po nin tabang kan mga Villaferte, mga food assistance, padangog pa po sa satuya pong mga panantabay. Marinaldo! Kaya pa! Mabuhay! Pinagmarahay namin makadigdi ni Luigi sa muyang pag-iribanan. Pinagmarahay po namin na mapapod kamo at ang aming ipamati sa Indo na padangat namin kamo. Padangat namin kamo! Kamusta kamo sa barangay? Kamusta kamo? Marayman. Nagbungkuso po ako nagpapasalamat sa pamilya ko ni Congressman El Rey Villafuerte dahil po sa ngayon po pinagkalooban niyo po kami ng bigas. Nag-agad po ako ng tabang sa Kapuerte. Inawanan po ako ora-ora dahil nila pampakal po ng bulong sa akong ako. Grabe pong pasalamat sa idang pamilya ki Gombigs Villafuerte, ki Congressman Elder Villafuerte, and ki Sir Luigi Villafuerte. Salamat po. Naman ka sa public dahil padangat kita. Bigyan mo na nga ng 8,000 to, bayadan mo na. Sige na, dagdagan mo na. Gibo mo ng 25,000. Sige na. Salamat po Maray po. Salamat po. Nahagad po ko ning tabang. Dahil po sinda nagduwa-duwang taon ako ng tabang. Ang ginagad ko lang po nga ko tang tabang, 8,000. Kaso po ang tinaw po sa kong tabang, sobra po. Salamat po, mabuhay po kamo, Kapuerte. Salamat po, Maray. Mga tugang, yan po ang mga tabang na itinatao po kan Kapuerte. Serbisyong Kapuerte, digdi po sa probinsya kang Camarines Sur. Malat, grabe ang kaurugmaan kan mga tao. Ano po? Uya pa po. Ay padang tapaan mga tabang na nga paparil. Ini yung patuwing iniyo, kanday pa nga paparil. Grabe ang laboy. Pag mauranon, malason. Pwede kasi po ini igubta pa si Kong para makaiba po kami pati pa siya sa kaumahan. Nag-start po yung project na ini sa January. Ini po, sa Moya pigtrabaho, 15 personas kami nagtarabang mandigdiyo. Puda ko daw itong tabang sa mga nagtrabaho. Dakulang tabang po ito sa inyong pamilya. Kaya po mo niyan, okay na po. Magayon na ng patok. Kompleto na po kasi nabayadan naman sa mga nagtrabaho.
Ganda pa rin lang siya ngunyan. Kakulan tabang nga ka. Kasi mga naghaharakot, dahil naman nagsakitan. Kung minsan may nagbabike na nga ni, may nakamotor na. Maski kaya maghakot ng sapatos, pwede na kasi di ka na malalamuyan. Di ba? Kakabisitan ni kung ugmahon man siya sa mahilingan sa indang matagpatrabaho. Ugmaon man si Kong na sabi niya, dako lang tabang di sa paraoma. Dahil naman nagsakitan. Nakulang ba na pasalamat si Kong at si Gob kasi lalo na po kay Sir Luigi. Makakapatabang puso man po ang sa iyang mga naitatabang sa muya. Salamat kay Kong Elre sa pamilya Villaperte. Yan mga tugang ano, dakulang tabang na may naagyan na sinda dawa sa basog, simentado na. Suba-subahan po nindo yan. O yan pa po. Ngunya na aldaw, digdi po kami sa Buena Suerte, Ragay, Kamsur, na nagkandak po ng libreng medical, check-up, pagbigay ng gamot, at maggarong-harong po kami. Kulang tabang po iniyo para sa muya, ibo po sa katiusan, na dahil kaya maninda magpa-check up na sa mga hospital. Grabe po talaga ang tios ni Igdiyo. Ay malaking tulong sa taong mga naghihirap, walang mabiling gamot. Ang pinabulong ko po ay ang biyanan ko. Ang biyanan ko po kaya ay high blood, tapos dahil na po siya nakakahiling. Tinawan man po siya ni Doc, ning bulong. Mali na po ito taday na mabakal. Gob, salamat po. Maraming salamat. Ang naabot po ng backpackers po is approximately 100 plus na pong barangays. As of now, diretso po ang aming pag-aarong-harong, pagbabara-barangay, para po lahat po ng mga tao po digdi po sa Camarines Sur ay mabigyan ng medical na assistance at ma-check-upan po at mabigyan ng kung ano pan mga services na meron ang backpack. So ang programang Backpackers po ay pamamahala po ni Governor Migs Villaferte, Congressman El Rey, at ni Sir Luigi po. Kung hindi sa kanila po ay hindi po mabubuo ang ganitong programa na sa pagkakaalam ko ay ito ang pinaka numero 1 programa po digdi po sa Pilipinas na nagsisimula po dito sa Camarines Sur. Sa mga Facebook Live viewers mi po, good morning, good morning. Thank you so much kay Irmana Monica Periki, always tuning in. Nasa tuyang Irmana, good morning. Si Irmana Michelle Pasiti, good morning ma, also watching. And si Sir na sa itong sarap pa duman na naagyan ko so name aber daw ta ilang ko sa Facebook ko. Gabos pong mga nag-tuning, nag-watching sa Facebook Live kanarpi hindi si KI. Good morning po sa inyo gabos. Si Mr. Alvaro Gay dito, nag-watching kaso bago. Good morning po. Okay. Ayan, si Mr. Jose Alvaro. Good morning. Sa iba pa pong mga impormasyon mga tugang, sa tuya pong mga municipal, sa tuya pong mga munisipyo, mga syudad, nagpupo naman po na magbakuna sa mga senior citizens. Ano po? Pasalamat kita itong ibang mga senior citizens na gustong magpabakuna, nagpapasyar sa mga municipal health office, sa mga city health. Tangarig pong mag-avail kan libreng pagbakuna kan sa tuya pong gobyerno. Malatan mga barangay officials naga-relibot-libot man para aramon ang mga senior citizens na gusto man na magpabakuna.
Pero madyan sinda sa munisipyo or sa City Hall para barakunahan. Sana magkaigwa po ni na abundanting bakuna ang mag-abot sa tuya pong kabikulan. Takon diit sa naman ang mag-abot, baka diit sa naman ng mga senior citizens ang arabuto ni na bakuna. Kayo na po nga yan dapat magtagaman mga local government units ni na budget para po igwang pam-purchase ni na bakuna para ma-priority mataan po ng bakuna sa ito'y mga kababayan. Pagkatapos kan mga frontliners na mabakunahan, mga health workers, ito man pong mga senior citizens, PWD, mabakunahan man. Tapos sunod na itong 60 years old pababa. Apira lang guide ka itong mga bados, ano daw, ang mga bados, nagpapasuso kung kabali sa babakunahan o dae. Kung kabali di, mas maraya na po. Pero, dahil mahali sa tuyang gobyerno na magpagiromdom na mga eksperto kayo ni duman sa mga gustong magpabakuna. Tatiba sabi ko nindo, pinipirit ka mo. Dahil man ka mo pinipirit. Pero normal na pag nagpapabakuna po kita, medyo may mamamati ang kitang side effect. Taon umboy nga ning aki pag pigbabakunahan ng anti-polio, kung ano-ano pang vaccine, antay sa tikdas, na bakuna, may mga side effect man. Garo man yan itong ginakabutan nga kita ng ipon, medyo may mamati yung kita makulog. Al mga senior citizens nagpapa-breastfeed, mintas na anibaman na mga bados na high risk sa coronavirus, lalo na ang mga frontliner, ang pwede man kayo bakunahan. Ano po. Pero dapat, isabi nindo, kung medyo may namamati-mati ang kamo, tangarig aram kan doktor o nurse na mabakuna po sa indo. Itong saro kong aning nakaulay-ulay man na senior citizen, ka nabakunahan da siya, ang side effect lang na namati niya, nagkulugan sa iyang payo, pero piglakaw-lakaw niya, tapos nagkarigo siya, okay na. Ito man na saro kong nakaulay, medyo nagdiarrhea ngaya, after na mabakunahan, pero after 2 days, okay na. May mga media forum na ginigibo na Department of Health, as in sinasabi ninda, na dapat lang matawanan pong priority ang mga senior citizens sa Nasyon kan Pilipinas na mabakunahan para magkaigwaman po ni na proteksyon. Kumbaga vulnerable ang mga ini sa sinambit ng virus. Na medyo naggugurang na ang mga skin, ang nahawak. As in nagluluya naman po ang inapod ng mga immune system kan mga senior citizens. Ang mga nagpapasuso, ang mga misis na buntis, vulnerable man sinda. Kaya dapat priority man ang mga ini sa linya sa pagpila ka na mapabakuna. Ang mga barangay man na naglilibot para aramon ang mga senior citizens na nasasakupan ninda na pinaglilista para sa priority pagpabakuna, balikan nindo man kung ano na ang development. Tabaka kinuroalang nindo sa mga pangarangkan mga senior citizens sa mga barangay nindo, dahil man nindo pigpa-follow up kung dapat na sindang magpila sa munisipyo, sa municipal health office, or sa city health office para magpabakuna.
tabaka siging haralat, terlanggag na ni bang mga senior citizens na gusto man pong magpabarakuna. Or, in kaso man ang senior citizens dahil na nakakahiro-hirong kayo, dahil na makabilo makalakaw, pwede tamang po gayud i-request ng mga barangay officials. Specialmente po ang kapitan or ang kagawad na in charge kan Committee on Health sa barangay na i-request sa Municipal Health Office or officer or sa City Health Officer na dayuhon na lang nindo sa mga kanya-kanya nindang mga harong ang mga senior citizens na dahil naggayo makakabilong makalakaw na diyan na sana bakunahan gayod sa saindama ng mga harong o residensya. Asin kung ano po ang mga kinakaipuhan na requirements so dapat na gibuhon para ma-qualified ang sarong senior citizens na makaabil nin libreng bakuna hali po sa satuyang gobyerno lokal. Kung ini, dahil naman kayo po ng mga clearance, hali sa mga doktor, apira lang po kung ang mga senior citizens, may mga malalang kamatian. Kung ang senior citizen, sigwang malalang hilang, kung kaya po ang medical clearance, hali po sa doktor, kung dapat, uday dapat bakunahan ang sarong senior citizens. So, ibang mga senior citizens na nagpapasa irarom, sa mga chemotherapy and cancer or in remission. Mga senior citizens na nagmamati ni hypertension, diabetes, heart disease, kidney disease, or maski nagkakaigwa ni inaapon na dialysis. Ano daw ang mga ini pwedeng bakunahan? Or dapat bakunahan uday? Para man po sa mga nursing home patient, mga bedridden, nasa vegetative state o haloy ng comatose, nagkapirang bulan ng kumbaga sa naka-life expectancy. Kaipuan daw daw sa bot ng assessment ni na doktor asin desisyon kan na pamilya. Lalo't dahil na po makapagtaram ani ba na pasyente para sa saindang sa diri. Minsan may mga kamul o dahil na po nakakataram ani ba niya itong senior citizen. Kaya po, say lang ng mga senior citizens po, na pwedeng i-rekomendar para sa pagpapaturok ni na bakuna kontra sa COVID na subok na para talaga sa lawas ninda. Kung kay po na magpili nin klase o brand nin bakuna an para sa mga senior citizens, so dapat igualang na bakuna para sa inda na itao. Asin kay po daw na 2 dos manggiraray ang itao para sa mga senior citizens. O dapat makumpleto ang 2 doses. Duman man po sa mga natatakot sa buot, sa barita, kan mga nagkakagaradan. Pagkatapos naturukan ni na bakuna sa ibang nasyon, pinapagiramduman kamo kan DOH na talagang halangkaw na bilang kan mga nagkakagaradan sa mga nursing home duman sa parte kang Norway, kung saan niya ini po napabarita
Asin sa iimbestigar kan mga eksperto, sobra sa 20 mga senior citizens nagkakaroon dahil naman po sa iba-iba nindang mga kamatian o kailangan. Asin na bako ninhuli po dahil sinda po naturukan nina bakuna. Para man sa mga bados, sinabi kan DOH, kan Philippine Infectious Disease Society of Obstetrics and Gynecology na mayo pa man pong sapat na pag-aadal tungkol sa epekto kang COVID-19 vaccines sa mga bados. Alagad, sigon sa DOH, tinutugutan man ang mga ini kung dakulaan na benepisyo kumpara sa posibleng epekto ka ini. Sinusunod subot ka na grupo ang rekomendasyon kan World Health Organization and Centers for Disease Control and Prevention United States. Sabi po ninda, we can offer the COVID-19 vaccine to pregnant women who are very at high risk. Ano ang definition kan high risk? If a pregnant woman is a health care provider or frontliner. Sigun po yan sa DOH. Bako lang subot ini ang mga health workers, kundi pati mga pulis, soldados, asin iba pang uniform personnel na nasa frontline kan COVID response kan gobyerno. Kung ang kaso ang sarong bados, nagkakaigwa po nin COVID infection, they are more at risk of severe infection. Sindahan na pwedeng masakitan na makahangos. Asin mag-undergo nin preterm labor and delivery. So, pwede sindang mga premature. Sabi pa kan DOH. Ang mga bados, asin mga misis na nagpapasuso nin mga umboy na may inaapod na comorbidities o ibang hilang and high risk man, kaya pwede sindang bakunahan kung gusto po ninda. Tadayaman sinda pipiriton. Kaya ba nang subot sa mga high risk, may heart disease, respiratory conditions, lalo na itong medyo may pulmonary problems and respiratory problems. Arog kan malalang problema sa asma. Nasasakitan po ang sarong taong asthmatic, maghangos. And cystic fibrosis, may chronic kidney disease, nagsasairarom sa dialysis, na nag-receive in organ transplant, igwang homozygous sickle cell disease, asin nagsasairarom sa immunosuppression therapy na nakakapag-hadit o nakakapagpababa kan immune system. Ang advice po kan DOH para sa magpapabakuna, gibonin ni sa pang-duwasin pang-tulong timester. Siyempre sa first timester, dakol issues dyan na nagdi-develop an organs. Dakol man ang peligro na malaglag an umboy. Mintas first timester. Kaya man, dapat isabay ang bakuna. Tangarig daay maibasol sa bakuna an ano man na pwedeng mangyari mintas na masilan pa ang pagbabados kansarong misis. Nagpapagirumduman ang DOH na alaton ang 2 semana matapos sa bakunahan. Nin ibang bulong arog kan mga panlaban sa tetanus. Dangan ining precaution sana po mintas na dahi pa aram ang mangyayari kung may sabay ang bakuna kontra COVID sa nagkapirang klaseng bakuna. Aber now,
Resibyon tama ng report, ali kay Karondang Rocky Bayobo. Bicol Connection Report. Karondang Rocky, good morning. Pasok. Good morning, kami karon ng Diyos sa mga palatabay ka na programang Bicol Connection. Kasubago sa ulay niya to si Vice Mayor Tutoy Palanyaon. Kundi lang si Vice Garo busy. Talagang busy alkalde siya talagang kanuanin pula. Kaya sabi sa tuya, anin na mas nakuldang na yan, talagang kita nagbigi councilor Desena kan abanualin na pula sa maki-update tabi kita karon lang joke sa nangyayari asin man na pangyayari digdi sa banuan kan na pula ta kanagtalikod na Aldao kaulay ta si Mayor Migay at sabi niya habo ko na daw ngayon si para kurulayan ng politika. Da naririba raw ngayaan sa kuyan sa kuyang trabaho. Nina nagtatrabaho ngayaan sa itong lingkod. Nina nahihiling man ngayon kan mga taga-Banuan kan pula. Habo ko ngayon na pagpara criticize kan sa kuyang mga kritiko. Adigdi sa Banuan kan pula. Yan ang sabi ni Mayor Migay na matapos na makaulit at kan sarong Aldao. Sa tuya tabing mga impormasyon abang igwang kaulay si Councilor Desena nina digdi sa Banuan kan na bula tabi karon dang adyo sa bula PNP nina higpit ko niyan an korpyo digdi sa Banuan kan na bula dapat alas 10 pasananin na pagkabanggi mayo ng nagrarabay-rabay na mga persona maging so itong mga motorsiklo na nagpapaharurot ko na 10 oras na nimbanggi kamalangani karandang adyo sa primerong implementasyon ninda na nagkaigwa sinda ni na uplan na sita na kung nasahin primerong ragada kan sa inda pag plan na sita dakol na mga motorsiklo an 9 pound an nakalaglan di kita di karondang jo mayo na registrado sakod ito baga karondang jo na mga motor nin at ang magayon an cover hinarali nin nagaro so ito baga nga kuya na sana modified gusop la sana Ani na kumbaga sa kuya kalansay na sana anak motorsiklo dinarakop pigil pound dinarakop yan na tabi karon ng adyo lalong-lalo na sa mga mariribok na antambutso na minapadalalagan din na pinagdarakop yan daan kadaklan digti tabi karon ng adyo so mga minor de edad ang nagdadarakan na motor mayo pang helmet mayo pa nin lisensya. Kaya pinagdarakop ini kana mga autoridad. Sabi nga ni kang nakaulay niya to, sa mayo man nga ni so si Opin nakaulay sa digdi sa Banuan kan pula tabi karon ng Dio. So dito ti sana nina nagapon kan sa itang pagkampanya kana uplan na sita kan nakagibang nga si Mana. Sa primero asin man na ikatulong nga Aldao na ako na tabi ninda karon nga Dio nina sa 50 motorsiklo ang 9 pound na rehistrado asin man na mga kolorom na mga motorsiklo kakod so itong mga kalansay na motor and so ako yan sa mga mariribukon na tambutso nina iyan ang pigya darakop ka na mga autoridad. Ay na sa mga vehikulo, rayang sa ena. Ayaw digdi sa ipaturakan polisiya. Kung na dahil niyo mabalo ka tabi, karon nandiyo, i-intrigay niyo sa opisina kang LTO. I see. Sabi nga ni Kayan, ni na
at na mga kuya di kitabi karon nandiyo garo pinagadududahan pigagamit sa mga kriminal, sa mga krimen. Asin Yeah. man na itong pigapod na uplan na so riding in tandem. Yan ang kuya digdi. And sa Konsaropa, baka yan mga motor na yan kinarnap. Nina kaya pinapasiguro man kan mga autoridad an mga nagamumotor digdi sa Banuang Kanbula. Aber daw tagaro tapos na si Kagawad Nuno Disena. Ani na makaulay niya to. Ang Kagawad maray na agatabi maki-update po kami digdi sa Banuang Kanbula. Si Joey Ling nasa ako. Joey! Good morning, Councilor Nono Disina. Kumusta po? Hindi ko narungga. Kumusta po, Councilor Nono Disina and may ghost na konsyal kan Banuang Kam na Bula. May apot mi lang po kung nagpupuo na po ang bakuna sa mga senior citizens dyan sa Bula. As in kung priority naman po kamong mga local or elected officials kan Bula na mabakunahan po kontra COVID. Joey. Sa kamaturan po, agko naman nag-abot na bakuna sa Dibanuaan. Lampas 300 na pidaso. Isi ko last week Pero sunao na, amo hindi ko po easy. Confir na. So last week, maswerte po ako nakaiba po ako sa napakunahan sa agdo po mga senior citizen na mga di nag-avail kadtong Sinovac vaccine. Kaya ko last week nabakunahan na po kami. Baya ka na kung kanamong vice alkalde ag nagkapirang membros sa lokal na konseho sa Dibanuan na Bula. Second vaccine, second injection po na mo sa June 8, 2021. Po, ano po ang nasa imong namatian na ma-share mo lamang sa mga parantabay sa mga taga-Bula kani ka makareceive ng first dose of vaccine against COVID-19? Sabi po nga natural na yung mga reaksyon na yan. Pero minimal sana. Okay, gagatikat sana. Gatikat na ribongkin payo na nagtumar sa nakin by J6 naaliman tulos. Amo sa napuan niya namatian ko na epekto. Pero kaiba, di ko po isikon na yan na namatian nila. Iyo po. Pagkatapos po na ma-receive nindo sa masunod na bulan ang second dose, dahil na po kamo required na magpara pa-swab test or antigen test. Ay, di ko sana po isip kung ano yung protocol ko yan. Kung daway ka na vaccine na nakareceive na kin vaccine, di ko po isip kung ano yung protocol sa local AIT. Iya po. Pero sa ngunyan po, priority ang mga local officials, kabali dyan ang mga barangay officials, pero katong nainot na mga frontliners and mga senior citizens po na na-schedule pong priority sa bakuna. Pagkaisip ko po, nauna ng maray sa mga barangay officials. Siguro mga 3 weeks ago na, o 4 weeks o 3 weeks ago na kaagi na nabaksinan na sa mga barangay captain sa Dibanuan na Bula. Iya po. Sa ngunyan po, kumusta ang Banuang Kambula? May lockdown na mga granular lockdown na mga zona o barangay or mayo naman pong kaso ng COVID sa ngunyan ang Banuang Kambula? Agko po mga granular lockdown sa di nagkapirang Banuan Barangay. Sa di ka na mong Banuan, sa di Barangay Sagrada, sa San Isidro, sa San Roque, sa Salvacion. Ako pa niya na isang kung mga granular lockdown sa di Banuan na Bula. Iya po. So far, Kagawad, baka may day ako na iapot, baka may kaputan si Rocky sa imo, itatao ta po kay Rocky kung may kaputan po siya para sa imo kung siya, Nono Disena. Madali.
Okay, kagawad, makikita lang po kami kan sa inyong pinagkasagipong sesyon na regular ka na Sangguniang Bayan ng Pula. Kumusta na po ang inyong pinagkasagipong? Actually, wala pa po kami question sa di nagkapirang Martes na regular session na mo. Tapos medyo, kaya ka namong SB Secretary, abya nagkapirang empleyado sa Sangguniang Bayan, nagpositive po sa COVID. Kaya hanggang ngayon, mga nasa quarantine areas pa. Kaya nagkapirang Martes na, siguro tulong Martes na po. Uda po kami sesyon. Ngayon na Martes, siguro pang tulon agad. Uda pa po kami sesyon hanggang ngayon. Pero di pa ako nagpapabaya. Joey. Opo. Binabantayan ko ading mga patrabaho sa munisipyo. Amo priority sa kanabong alkalde. Para sa informasyon sa ating mga taga-Puna, tanto po kami ipinabiding na darwang proyekto sa Dibanwa na Bula. Yan usad, nagkakantidad 8 milyones. Wad, naputol po kamo ni Rocky. Anyway, Rocky, ano na kita, oras na para kita magpaaram sa programa. Sa ngaran po kasutuyang mga Rocky, mapaaram na ko tayaw masunod na mga programa. So, pakisabi kay Kunsyal, thank you so much. Alas 11 na nantig, off na kita sa programa. Mga tugang, oras na po para magpaaram yaw ng masunod na mga programa. So salamat kay Konsyal Non Odisena ka nabula ka Marinisur and karondang Rocky Bayubo. And sa mga Facebook Live viewers ta, nakahabol man si Irmanang Maruaya Zero of Japan. Good morning sis, love you, mo. And sabi ni Irmanang Monica Piriki, hindi na po kailangan ang swab test sa amin na nabakunahan dito sa Cyprus. Lalo na kung nakatanggap na ng pangalawang dose of vaccine. Okay? Siya schedule naman ng panduwa sa Pizza 25. So, libre na bakuna sa Limassol, Cyprus. So, thank you so much sa Indo. Sa Gabos na nag-watching, kay Herman ng Maureen Medroso nag-watching man, thank you so much. Oy, sa mga Gabos na nag-watching, na day ko na nasaro-saro. Thank you so much. Sa ngaran po, kan sa ko yung partner sa technical, si Engineer Lindon Toralio. And sa ngaran man po, kan sa ko yung partner sa information, si Rodel Cesar sa transmitter site. Yan po duman si Chief Tony Aguilar. And an information officer ta si Tony Saison. Ini po si Joe William. Salamat tabi kan sa indong pag-antabay. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin